up mga guys, ako gali si Buiting Kuling. Gatamyaw sa inyo nga mayong aga. Ari ako subong sa Katang, Apusaga, Sara, Iloilo. Ipakita ko sa inyo ang amon nga munting area diri sa bukid. Kung manami man para sa inyo. Amon ni ang amon nga area dire sa bukid. Katahom sa bukid, manami ang simoy ng hangin. Masarap ang simoy ng hangin dito sa bukid. Fresh na fresh ang hangin. Kuha yung stress dito sa bukid mga guys, kasi mahangin sa bukid. Ito yung amin nga chapel.